Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Qail fi Kitabil Karim, "Ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." "Ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Dua ayat sè ampon èbâca sareng abdhina. Ayat sè partama ka'dinto Allah memerintahkan dâ' ka ommattèpon sopajâ adu'a dâ' ka Allah. Allah bhâkal narèma du'aèpon. Ayat sè nomer 2, sèttong pernyataan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sa'yèn Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka semma', semma' dâ' ka kabulâna, semma' dâ' ka hambaèpon. Karena Allah menyatakan semma' dekat dâ' ka hambaèpon, seharusnya kaulâ sareng ajunan manyemma' jhughân. Manyemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga abâ' aromasa, manossa panèka, para tarètan, aromasa abâ' panèka bhuto dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aromasa kaulâ sareng ajunan, para tarètan, Allah ampon aparèng kasih sayang bân ridhoèpon dâ' ka sadhâjâ ommattèpon, dâ' sadhâjâ kabulâèpon. Kaulâ sareng ajunan, para tarètan, aromasa bhuto dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan lakè' binè', towa ngodâ, hambaèpon Allah, kodhu andi' romasa abâ' bhuto dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon bâ'-abâ'ân bhuto dâ' ka Allah, ingin mendekat dan ingin mencintai dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala sèttongnga èngghi panèka lebur adu'a dâ' ka Allah. Mon pon marè solat, adu'a, jhâ' jâgâ kadâ', adu'a dhimèn dâ' ka Allah. Sèttong sa'at neng-enneng adu'a dâ' ka Allah. Adu'a dâ' ka Allah panèka bâ'-abâ'ân pon aromasa sè abâ' panèka bhuto. Mon pas abâ' panèka ta' onèng adu'a dâ' ka Allah, berarti bâ'-abâ'ân nèka ta' bhuto dâ' ka Allah, para tarètan. Duka Allah panèka manabi sèttong kabulâ ta' nyo'on dâ' ka Allah. Allah menyambut kalabân murkaèpon. Contona dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, para tarètan, ta' terro èbinduwâ sareng Allah. Sobung mon sadar bâ'-abâ'ân sebagai muslim, muslimah yang sadar beragama, butuh terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, para tarètan. Ta' terro bhunten, ta' terro bhunten èbinduwâ sareng Allah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dalam hadisèpon sè èriwayattaghi sareng Imam Tirmidzi, sahabatèpon Ghustè Kanjeng Nabi, riwayat hadis Tirmidzi, "Man lam yas'alillaha yaghdhabu alaihi. Man lam yas'alillaha yaghdhabu alaihi." Sapana orèng sè ta' adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah panèka morka dâ' ka orèng ghânèka. Barang siapa yang tidak berdoa kepada Allah, maka Allah pun murka kepadanya. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, para tarètan, orèng sè ta' adu'a dâ' ka Allah panèka, Allah morka. Allah panèka duka. Karna èangghep manossa panèka sombong. Sombong. Sombong èangghep ta' bhuto dâ' ka Allah. Mangkana kaulâ ajunan adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna abâ' bhuto dâ' ka Allah. Abdhina adu'a dâ' ka Allah karna abâ' bhuto dâ' ka Allah, butuh kasih sayangèpon Allah, butuh belas kasihèpon Allah, butuh ridhonya Allah. Allah Maha Kaya, abdhina bhuto dâ' ka rezekèpon Allah. Allah yang Maha Kaya. Allah Maha Samporna, abâ' bhuto ka kasampornaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng para tarètan, adu'a dâ' ka Allah, ngèrèng marè solat adu'a. Sabellunna abhuka adu'a dhimèn membaca Bismillahirrahmanirrahim. Marè adhâ'âr Alhamdulillah. Adu'a, napa polè dâlem kabâdâ'ân neng è bulân Ramadan, pabânnya' ampon adu'a dâ' ka Allah. Pabânnya' adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa manfaatta du'a panèka, para tarètan? Napa bâdâ ghunana adu'a panèka? Wah, bânnya' ghunana, para tarètan. Sala sèttongnga abâ' adu'a dâ' ka Allah, terro du'aèpon kaulâ sareng ajunan ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajat kènè', hajat rajâ, terro ètarèma'a sareng Allah. Ma' dhâddhi orèng sè bhunga, dhâddhi orèng sè bhunga. Odi' neng dhunnya, langkong-langkong paghi' neng akhèrat. Abâ' terro odi' salamet, salamet, salamet odi'èpon neng dhunnya ngantos akhèrat. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu jhughân, para tarètan, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Ad-du'a'u mukhul ibadah. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Du'a panèka otaknya ibadah. Du'a panèka otaknya ibadah. Du'a panèka penting, para tarètan, saèngghâ èsebbhut sareng Ghustè Kanjeng Nabi, mukhul ibadah. Du'a panèka otaknya ibadah. "Salullaha min fadlihi fa innallaha yuhibbu ay yus'ala." "Salullaha min fadlihi fa innallaha yuhibbu ay yus'ala." Mintalah kamu kepada Allah dari anugerah-Nya. Sesungguhnya Allah senang bila dimintai. Dhâddhi, Pangèran panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa sajân bânnya' mènta dâ' ka Allah, ta' ponapa cerempè' adu'a dâ' ka Allah, Allah tamba senneng. Senneng Allah panèka manabi bâdâ kabulâna sè mènta. Bhidhâ bân manossa. Mon manossa mènta malolo, dhâng-kadhâng ceremmet panèka mènta malolo. Tapè enten jhughân orang tertentu, para tarètan, orèng sè pajhân punya sifat belas kasih, sabar, bhunten. Tapè Allah lebbi dhâri ghânèka. Semakin banyak hamba'èpon Allah panèka mènta dâ' ka Allah, Allah makin senneng. Allah makin senneng. Sajân bânnya' kabulâna Allah segghut mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innallaha yuhibbu an yus'ala. Saongghuna Allah panèka senneng manabi bâdâ kabulâna sè mènta. Senneng, senneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng ongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi bâdâ kabulâna mènta nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâlem hadisèpon, "Ad-du'a'u miftahur rahmati, ad-du'a'u miftahur rahmati." Du'a panèka dapat membuka pintu rahmat. Dhâddhi, mon terro èkennèng sareng Allah, mendapatkan belas kasihèpon Allah, sala sèttongnga ghi' adu'a dâ' ka Allah. Belas kasih Allah terbuka dâ' ka sadhâjâ hamba'èpon. Sala sèttongnga, sala sèttongngèpon Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-du'a'u miftahur rahmah." Du'a panèka bisa membuka pintu rahmat. Mon pon pintu rahmat dibuka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè èpènta sareng kaulâ sareng ajunan, insyaallah dengan penuh keyakinan Allah bhâkal aparèng. Allah bhâkal aparèng ponapa sè èmènta sareng hamba'èpon. Ad-du'a'u miftahur rahmati, du'a panèka bisa membuka pintu rahmat. Ad-du'a'u yaruddul bala'a, ad-du'a'u yaruddul bala'a. Du'a itu, du'a panèka dapat menolak bencana. Du'a panèka bisa meredam bencana. Du'a panèka bisa menolak bencana. Du'a panèka bisa meredam bencana. Wa anna du'a'a yanfa'u mimma nuzila wa mimma yunzilu wa la yaruddul qada'a illa du'a'u fa alaikum bid du'a. Wa anna du'a'a yanfa'u mimma nuzila wa mimma yunzilu wa la yaruddul qada'a illa du'a'u fa alaikum bid du'a. Saongghuna du'a panèka, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, bisa memberikan manfaat, bisa memberikan manfaat, bisa memberikan manfaat, bhâkal aparènga manfaat du'a panèka, para tarètan, dâ' ka orèng sè adu'a. Ka orèng sè adu'a. Wa anna du'a yanfa'u mimma nuzila wa mimma yunzilu wa la yaruddul qada'a illa du'a'u fa alaikum bid du'a. Saongghuna, sesungguhnya doa itu dapat memberikan manfaat kepada yang telah diturunkan dan kepada yang belum diturunkan, dan tidak ada yang dapat menolak ketetapan Allah kecuali doa. Tidak ada yang dapat menolak terhadap ketetapan Allah kecuali doa. Fa alaikum biddu'a'i, maka berdoalah kamu. Subhanallah, beberapa hadis sè ampon èbâca ghellâ' nèka, semoga kaulâ sareng ajunan bisa menambah keyakinan jhâ' yèn adu'a panèka penting mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' bhuto dâ' ka Allah, bhuto kasih sayangèpon Allah, abâ' bhuto terhadap ridhoèpon Allah, abâ' bhuto terhadap ketentuan Allah, takdir Allah. Tantona sè èso'on kaulâ ajunan takdir yang terbaik. Takdir yang terbaik. Insyaallah, dengan penuh keyakinan manabi terros adu'a alako bhâghus, bâ'-abâ'ân insyaallah dijamin dalam kehidupanèpon bhâkal bahagia, bhâkal salamet. Odi' neng dhunnya ngantos odi' neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin.